Nyob zoo, tam sim no ces peb muaj ib co xov tooj los tshiab na, cov no las khas pheej yig xwb yom. Ob lub no yog las khas 999 phav xwb yom, yog xov tooj los tshiab yog xws li Y1S yom, Y1S nws yuav muaj los yog ob xim na. Xim zoo li no yom. Zoo nkauj kawg ho tsis tshua tseeb. Zoo nkauj kawg yom, hauv nab cos nws zoo li no na. Nws teb tsaus li no yom. Lub li na, teb tsaus no ib xim ces yog xim no. Ib xim yog xim no, xim no, xim no ces ntsuab hauv qab no xov tooj yog dub yom. Muab xov tooj ces yuav los txog ntua ces muab thau pawj. Lab pum li no yuav muab tso hab xwb na yom. Leej twg xom cai yuav cov pheej yig tsis tau ho xav yuav hauv kis yom, xav yuav cov pheej yig xwb los tuaj tau ntawm peb Hab Naub Mobile no na. Nyob toj nab hoob kas thab ham kheem no yom. Yog tuaj los kav tsij tuaj na, tuaj yuav xyoo no peb muaj khoom them rau nej ob peb yam thiab yom, ho pab kas nej ib xyoos thiab. Lub xov tooj no qhov cam yog 32 gig RAM 2 na, pem tij li siab txog 5 phav na. Yog nej me tub me nyuam cov lawv nej tsis tau xav yuav cov tooj kim rau yom, nej xav yuav tham ma das xya yim cuaj xees xwb, lub no yog, lub no na, ob lub no yog kheej xum nthais los tshiab yom. Kheej xum nthais los tshiab nws yog muaj hav pab kas ib xyoos na, nws koj siv lub no xwb los yeej ok tshaj plaws li os, lub pem tij li los yeej ok tshaj plaws tab sis mas nws no nws yog las khas tsis tshua siab, nws yog nyob rau 999 tab tom 1 lab ntawd xwb yom. Los tshiab tshiab no yog tias nej xom cai twg xav yuav los tuaj tau na. Thiab tsis tas ntawd los tsis yog tias muaj cov no xwb os, peb muaj ob peb yam yom, muaj ob peb yam xov tooj, muaj xws li mas coj mus tso nej saib na. Hauv peb hab no tsis yog tias muaj nkaus Vivo xwb yom, yeej muaj Samsung los, muaj Samsung los los yog hais tias tab tob los, lam phoo los, Oppo los, tej si yom, peb nyob ncaj ncaj qhov no yom. Ho xov tooj Vivo no nws tseem muaj ntau las khas na. Las khas 999 nws muaj ntau ntau las khas yom. Xws li no, vais kaub neeg xis los los yog hais tias lub no yuav las khas 2 lab tawm yom, 2 lab tawm. Vais V21SE yom, las khas 2 lab 7 xees 99 phav, qom cam 128 RAM 8 na lub no na. Yog koj yog tus neeg uas nyiam rau dab ua YouTube yom los yeej zoo na, nws muaj kas xaj leej tsi los raug koj xov tooj yom. Thiab nws muaj tsis tas ntawd nws tseem muaj lab pum xaj vais yom. Nws xaj vais los yog tias lab pum twb thaum koj li no yom. Koob nab ntawm lub no yog 32 lab pixel na, koob lam yog 48 lab pixel yom. Ho lab pum xaj vais nws yog 33 vas yom. Nws yog las khas mus hais rau las khas 2 lab tawm yom, lub no yom, nws muaj xim no thiab xim dub, tab sis xim dub tseem tsis tau thau los xus no yom. Ho las khas 1 lab tawm, 1 lab tawm li xws li Y12S yom, las khas 1 lab 2 xees 99 phav, 1 lab 3 yom, muaj ob xim yom, muaj xim dub thiab xim xiav li no. Tab sis mas li no los yog tias nej yuav peb kuj them thaub xov tooj tej ntawd si tau nej na. Tsis yog tias yuav them nkaus no, tab sis yeej muaj ob peb yam them rau nej thiab yom. Ho pab kas ib xyoos nej qhov twg nej tsis nkag siab ua los nqa tuaj peb kuj, qhov twg ua tau peb kuj ua pub dawb nej yom xwb yom, phai na ib xyoos ntawd. Thiab tsis tas li ntawd los peb tseem muaj las khas siab 1 lab tawm me ntsis yom, las khas tsis tau siab, las khas tab tom zoo siv yom, las khas 1 lab 6 xees 99 phav no yog vais xaus yom, vais xaus muaj xim no thiab xim xiav, xim xiav li no yom. Lub no yog qhov cam yog 64 gig os, 64 gig RAM 4, pem tij li siab txog 5 phav na. Lub no xab kes thas khab yom, thas khab ntawd ib lub pum thas khab ntawd yom. Ob app online ob lab tso yeej laib tag nrho no na. Yog nej cov nyiam ua peb saib duab, thaij duab zoo nkauj ces lub no thaij duab zoo nkauj kawg na. Koob nab los yeej los siab kawg nkaus li thiab yom, koob lam los yeej los siab ib yam thiab. Los rau lub xov tooj tom ntej xws li lub no yog vais 50 yom, xim dawb xiav, dawb muag lias no yom. Lub no yog laj khas yog 2 lab 4 xees, 99,000, 2 lab 5 los yog yom. Lub no ces nws yog khuam cam li tus kheej ces yog 128 gig os, 128 gig RAM 8 yom, lub no yom. Nab co ces kuab txog 6.53 niw yom, nab co Full HD phas yom, Full HD phas. Lub no no yom, lub no yog version 10 na, lub no na. Cov xov tooj ces muaj li no yom, xws li Vivo ces muaj li no. Seb koj puas nyiam lub twg los kuj xom cai los kuj ho tuaj, tuaj saib tau yom. Xws li Huawei tej los yeej muaj na, muaj laj khas 1 lab tawm 1 lab tawm nyob tej no yom. Samsung los kuj muaj ntau laj khas, muaj ntau laj khas thiab yom. Li xws lub no nyuam qhuav tawm los tshiab yom, lub no laj khas 1 lab 7 xees 99,000, khuam cam 128 RAM 4 yom. Lub no na yom, yog lub los tshiab tshiab ze no. Leej twg xom cai yuav los kuj tuaj tau na, peb lub hab no nyob ntawm hab Maub Vuas Npais, nyob ntawm toj nab Hoob Kas Thaj Has Kheem no na. Nws muaj ntau ntau laj khas yom, 1 lab 2 lab 3 los muaj, lab 5 lab 6 los muaj, 78 2 lab tawm, 78 xees los muaj na. Xam khas tshaj plaws peb kuj tseem muaj cov taab tub yom, taab tub ntau ntau xws li no na. Taab tub lav cuaj npos los yog hais tias my phone npos peb kuj tseem muaj na yom. Tseem muaj tsis tas ntawd muaj tub lam phoo tej ntawd los rau mus rau KC, rau Oppo los muaj. Lub Oppo no, lub tub Oppo no lub fais tuag lawm yom. KC no los yeej tseem muaj muag rau nej na, muaj ntau ntau hom tuaj saib tau yom. Tuaj saib tau ntawm peb hab no na yom. Thiab tsis tas ntawd los peb tseem muaj kho xov tooj thiab yom, kho xov tooj, muaj kho xov tooj tsis hais daws kab ce yom, daws lab ham lab co los yog tias pauv nab co kho xov tooj lwm lwm yam yom. Ib si nej xav kho iPhone pauv npev iPhone pauv npev xov tooj dab tsi los tau na, nab co dab tsi los tau na. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.